Hello, ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa, angni gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantiko rimchaksoenga. Da·alni salde Sunday, bilongen salrang ding·enga, dakpilana an·tangde dakpil ramchi ong·katenga. Uni gimin anga noko roa aratengamo, sal ding·a, indinsa roaenga. Uni gimin anga na·simangnaba anga ge·sa game-ko kal·aha, dina bilongen name nika, aro ua game-o bilongen tangka kamaigen ine anga an·tang ma·siaha. Uni gimin na·simangnaba share ka·atna gitasan ga·akaenga. Uni gimin na·simangba kal·e nina sika ong·ode kal·e nina man·gen. Anga na·simangna description-o on·atenga. Uni gimin anga maidake kal·na nanga, ua gimikkon anga na·simangna skiatgen. Uni gimin na·simang gong·a ong·ode uno lakkoba kamaina gita man·gen ne. Ripengrang, kakketgipa game, genuine ong·a, tol·e bu·e cha·gipa game ong·ja, ong·chongmotgipa game ong·a. Uni gimin anga an·tangba kal·a. Aro anga tangkarangkoba kamaiengamo ua game-o. Uni gimin na·simangba kamaina gita man·gen. An·ching da·o sal ding·anasan noko nape indin roaengamo. Una batede an·chingara 500 ba 1000-rang uno deposit ka·emna ua game-rangko kal·emna tangka paisarangkoba kamaina gita man·gen mo. Agre bekbek damgija an·ching video-ko start ka·angaina. Nikimna ripengrang, angni link-ko na·simang description-o on·gipako click ka·ahaon na·simangna indake open ong·gen mo. Indake open ong·on na·simangara ia download-ko stebatbo. Saobarangde iko aganatabo ma·an ma·sijaengamo. Download ka·chengbo non download ka·na man·jana, mai dakjana, nirang angna complain sokengamo. Man·a maike man·jawamo. Iako na·simangara download-ko stebataibo, uno na·simangko direct ianbo download ong·engahamo ia. Google-china direct rim·angenga, nikimna ian direct download ong·jilaengamo, indiba anga download ka·jawa maina download ka·gimin dongamo. Iko download ka·ani ja·mano na·simangara, na·simangni app-chi angemingna game-ko download ka·manahaon na·simangara ua app-ko open ka·bo. Open ka·ahaode indake open ong·genmo, indake open ong·jokon na·simangara ia skanggipao na·simangni phone number-ko na·simangara gapatbomo. Da·o anga angni phone number-ko gapatenga. Gapatani ja·manode na·simangara ia direct mamingkoba dakna gita nangjawa, nang·ni bimingkoba sena nangjawa, mamingkoba dakna gita nangjawa, direct na·simangara send OTP dakataibojokmo. Send OTP dakaton na·simang ino jajanaba gnang ne, SMS sokako nike show ka·jane. Uni gimin na·simangara direct ia game-ko back dakemingna na·simangni SMS maibona ia aibojokmo. Ianibo direct nike show ka·jamo SMS sokbakon jaraka ia mai dake nike dakpila ia maibar game-ora. Ianibo iko nikimna na·simangara copy ka·e ra·bobojokmo. SMS sokjakon nimna an·chingde senge dongaigenmo, indibangba uade SMS-de sokbachimmo. An·chingara ua uko open ka·na gualesa an·chingara nikjaengamo, uni gimin na·simang direct iangaibo, na·simang uachi. Unon na·simang ua OTP sokbakon nikaigenmo, nike open ong·onok. Nike open ong·ahaon na·simang badia game-ko kal·o an·chingara tangkarangko man·genmo. Gipin game-rangko kal·na sika ong·ode na·simang kal·bo, indiba tangka man·batgipa game-de na·simangna aganatenga. Ia Buffalo-mo, ia gundu mesokgipa, ian Buffalo-mo. Ia maibakon mesokenga, gundukon mesokenga. Nikimna ia game-ko na·simangara kal·bo, ua game-osa na·simangara tangkarangko bang·e kamaina gita man·genmo. Nikimna maidake tangkarangko kamaigen hai an·ching da·o kal·e mesokangnamo. Kal·na skang anga na·simangna recharge ka·ako on·titi skiatna, recharge ka·naba saobarangde changjaenga, recharge ka·o napjaengana, maikjaengana, nirangna complain sokenga, maidake napja, tol·an tol·engama, ma skatangan comment ka·e roengama, ong·akon aganiama, man ma·sipiljamo. Ani kakketkon skiatengachim, indiba maike recharge ka·e napatjaenga, ukode andi man ma·sijaengjok manderangkon mo. Uni gimin tol·engasakon bisong skatang comment ka·e rogipasakon. Uni gimin na·simang dake nichengbomo, dake nibo, uni ja·manoha na·simangara angna complain ka·bomo. Anga na·simangna Telegram-o on·aenga link. Uko na·simangara angna contact ka·na gita man·genmo. Nikimna add case-ko ka·bo. Add case-ko dakani ja·manode na·simangara Aadhaar amount-ko step-o ka·magipao. Aadhaar amount-ko step-ani ja·mano ianibo na·song komigipa na·simangara 100-oni recharge ka·na gita man·genmo. Ia 100-ko na·simangara baitani recharge ka·na am·engamo 500. Ia 500-ni recharge ka·na am·ode ia pay-ko step bataibojokmo. Pay-ko step baton na·simangara maiko na·simangara pay ka·na jakkalamo online payment ka·na na·simangara maiko jakkala uno ong·kataigenok, ia ong·kataigenok na·simangara uno choose ka·emna Google Pay, PhonePe, jeoba na·simangni jakkalao choose ka·emna na·simangara recharge ka·na gita nangaigenmo. Nikimna uko dikdiksa baitaba second-rang sengon direct na·simangara game-ko nike back dakaibojok. Back dakon na·simangni tangkara napaigenokmo. Nikimna ino direct iako napjani gimin bao sokbajani na·simang chanchinga, uni gimin na·simang ia game-ko close ka·chengbomo. Ia close ka·emna ia game-ko gital dake open ka·bo unode tangka napaigenokmo. Nikimna anga da·o open ka·atenga. Angni tangkaba napaigenok, na·simang nikgenok aro anga game-ko kal·e mesokangaigenokmo. Ia nikimna da·o anga kal·engaha. Anga 25-ni spin ka·enga. Nikimna na·simang ino tangkako adjust ka·na gita man·gen. Minus plus donga. Bilongen tangka man·gen ia Buffalo-de, indakpile ga·sua game. Man·jangipan dongja, changsaba man·jangipan dongja. Man·telaigen na·simang. Kal·e nibo na·simang ma·siangaigen. Indiba na·simang tangkakosan chu·onga gita add ka·ebomo. Da·o man·enga, na·simang nikenga live proof. Nikimna ia scatter ge·gittam i·bana gita nanggen, unode na·simangara free spin man·gen mo. Anga da·o i·bakujaenga. Indiba tangkakode man·enga. 25-ni bet ka·enga anga da·o, nikenga na·simang. Da·o baita man·a, da·o 108 man·a anga, nikenga. Ia kali nike aknasan nonga, nanga, aio, bang·jaokchim ripengrang, scatter ge·gittam i·bana, ge·gittam i·bajokode free spin ong·gen ne, changchikna na·simang free spin man·gen. Nikimna da·o i·bakujaenga, tangkade uan kosako add ong·rikanga mo man·a ong·ode. Hai, hai, i·babo, i·babo, i·bakujaenga, i·bana am·engaha, ripengrang, uni gimin anga amount-ko bariataha. Mainan gakode na·simang ma·sibo pangnan, amount-ko na·simangni bet ka·a amount-ko na·simang bariatbo mo. Aio, bang·jaokchim, manggnide i·bachim scatter, manggittam i·bana gita nanggen, da·o 86 man·aha tangka. Bilongen altua ripengrang, na·simang ia game-kode kal·na gualnabena, ia Buffalo-kode kal·telbo, na·simang man·telaigen, 100% man·telgen. Indiba na·simangara game-ko ru·ute kal·nabene. Minit 10 batgipa. Ao! Paisa! I·bahane. Changchiking free spin, na·simang niaibojok. Wow! Big mega win man·aha da·o anga. Changchikna free spin ong·gen, gongsaba na·simang tangka nangjawa. Da·o spin ong·enga. Nie dongaibo. Total baita man·gen, ja·mano ma·siaigen mo. Changchikna spin. Au, baisa! Man·angtaengjok. Changchikna free spin ne. Da·o total baita man·gen, niaibojok. Total win, 2259. O baisa, indake na·simang man·na gita man·gen mo. Indakemna na·simang ikosan dake dongaibo. Da·o kal·kuaigen, o, man·angtaijok da·oba. Au, baisa, 256. Ianibo suk ong·a bilongen ia maibode Buffalo-de kal·na. Na·simang bilongen tangkarangko man·gen, indiba na·simangara tangkarangko chu·onggija add ka·engakon. Nikesa na·simangara man·ja man·ja nimna. Kamplenga da·oba free spin ong·taienga changchiking. Da·o anga maiko man·gen, na·simang nika niaibojok mo. Game-kode ru·ute kal·nabene, ripengrang, na·simangna aganatenga minit 10 kal·aibo, minit 10 batahaode na·simangde galaignok. Minit 10-nade na·simang man·gen. Dal·e dal·e na·simang amount, dal·e dal·e na·simangara last chibakde na·simangara bet ka·bo mo, uno na·simangara man·gen. Nikimna minit 10 batahaode na·simang game-ko stop ka·emna, ua na·simangni tangka man·gipako withdrawal ka·emna ra·aibojok mo, nikimna na·simang salgipino kal·na sikaode kal·pilbo, 1389 man·a. Nikimna anga game-ko bang·e kal·jawaha, changtam chalbri spin ka·engnok, maina anga free spin-an changgni i·baha mo. Uni gimin anga bang·e kal·damjawa. Maina bang·e kal·damode anga signok mo. Nikimna anga donaignokon, da·o changsa changgni spin ka·e. Singsrangna, da·o changgnirang. Oh, 75 man·a. Oh, baisa. Nikimna ripengrang, anga game-ko donaignok. Nikimna angni man·gipa tangka 7000 gapaha. Nikimna mitela ripengrang, na·simang sakantiko video-ko chakchike bon·e nianina. Namnika ong·ode anga description-o link on·atenga. Na·simang kal·na sika ong·ode kal·bo mo. Bilongen altua, sakantikon. Bye bye.